Sukhoi Su-35 gagal dibeli Indonesia, namun kini giliran Rusia yang memborong kapal cepat buatan dari Indonesia karena terbukti paling berkualitas. Rusia memang gagal menjual jet tempur Su-35 kepada Indonesia. Kegagalan di Rusia menjual Su-35 kepada Indonesia karena ancaman sanksi dari Amerika Serikat. Kegagalan ini berdampak pada masa depan Su-35 Rusia serta tertundanya Indonesia memiliki jet tempur baru pengganti dari F-5 Tiger II. Batalnya Indonesia membeli Su-35 diungkap langsung oleh Kasau Marsikal TNI Fajar Prasetyo.